Экии, шупту. Тыва дыл хүнү-биле Япониядан Изиг Байыр чедирип тур мен. Бо хүн Николай Кууларның чугааткан бир шүлүүн номчуюн. «Дылым». Николай Куулар. Тыва чурту кавай болза, эгээртинмес өнчүвүстен, эн-не дээжи эртине боор дылым кызыл тыным ышкаш. Ада-ием кидис өөнге дыңнап өскен төрээн дылым. Ажык-делгем өртемчейге тыва мен дээр имим-демдээм. Ынаам сиңген сеткилимни ылап долу илередир, чүректерже дорт ыдар чүглү күштүг чечен дылым. Черивисти алыскааннар семеп-шүгүрүп кирип келзе, бүрүн тыва дылывысты мөрнүвүске тудар боор бис. Ол дег өндүр камгалал чок, ол дег быжыг шивээвис чок. Арат чоннуң сүлде соруун ава дылда сиңирген боор. Өгбелерден келген дылды өскелээн дег үттүр болза, оран-биле харылзаавыс одура шаап быыраар бис. Артар-сыннар хемнел хөөдер, адын билбес салгал келзе, дылывысты ышкыныпса, Тывавыска халап дүжер. Чорган болган чонум-биле чолум чаңгыс, дылым чаңгыс. Тыва чурту кавай болза, дылым кызыл тыным ышкаш.